Aqkaq surgawr, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Nawr hawlaer ghae-eu video heu-aq, laqkhaq shaer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu gharduq mae. Nawr kawvpir dzanr dov-awr nae aqcawq-anr bifnaeq nya nar, ngamaf khawf laqkhaq shaer duidui ma. Miqyaer-euq yanrkhawf maqlaeq, dzoeqdzaq-eu yanrkhawf maqlaeq ni, ngamaf nae dzanr dov taq-euq zeur-awr aqcawq-anr bifnaeq nya nar, muiqdui dui mae. Miqyaer nae biftaq-eu buq-ir jeq yanya paq-aer ghae-eu aqkaq tsawrjeuq, mir khoertav yawmyaq ghaq jawrluf-a siq. Baqpyawq yawmyaq jeq pawnae ymq-awr bi keuv-ir nya mae. Video heu khawf tiqjeq ghaq pyawq mae. Aqkaq surgawr, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Miqyaer gar mr gar bi kawf bi kuv lar mawf mir-a. Miqyaer nae laeqhmq taq-eu gar-anr yawqghaq navluf guiqlanq-awq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khawf maeqkawq gmr kar-eu, nawmaf ngamaf-anr heuma pawnae ngaeqcawq laf nya mae. Nawq nae noeqtaq-eu navmaqtser nawr aqkaq surgawr nae gharduq guiqlanq pyeuf nya mae. Nawr hawr-eu ngar buq-ir-eu jeq maqya-euq tsawrhaq-anr buq-ir-eu jeq bi keuv-ir nya mae. Nawr gar heu-anr cawba naeqlaf nya mae. Sarkir kamq-eu dawq jav nar, naqgaq pawnae dawq ngaeqcawq laf-awq. Sanqbof khawf bof laf-awq. Ngamaf guisher haw-awr, nawq-euq sarkir kamq dawq aqcawq gharduq guiqlanq pyeufni arbar tawqle ma. Ngamaf naeq-aer gmlawr-awq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqkawq ghaeni gharduq gmlawr-awq. Tiq, tiqnan lafkhoer yawteq naqliq ngaq peu khawfni guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq. Nyiq, khar ghaenya-euq lof-aer pyurdamq damq naeqlaf yawq. Smr, janrdov taq-euq CD, DVD jir-awr aqcawq-anr bifnaeq-awq. Guiqlanq huiqluf-ur.